Bakunzi b'ikiganiro ku KIVI ndabaramukije ku magenekezo ya 2023, 2024 na 2025 Ruhuhuma uyu mwaka wa 2021 umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye yaragize urugendo rwamushikanye mu ntara za Gitega, Muramvya na Karusi mu ntumbero yo kwishikira ku KIVI kugira ngo yirabire wenyine ubwiwe imigambi itandukanye y'iterambere irangurwa n'abenegihugu bafashwe mu mugongo n'imigambi ya Prodefi, Paifarbe na Nk'abandi mu kubaronsa uburyo bw'amafaranga, abandi bakaronswa ibitungwa kugira ngo biteze imbere. Sebarundi akaba muri urwo rugendo yarashimye ko abenegihugu bashoboye kwirangurira imigambi yo kwiteza imbere, agasaba abari mu ntwaro gukorana neza n'abajejwe bene iyo migambi kugira ngo abenegihugu batere imbere. Kaze rero muri kino kiganiro aho tugaruka no ku bindi bikorwa Sebarundi yaranguye muri iyo misi heze. Aha tukavuga nk'ibikorwa byo kwagura ishure kaminuza ry'imyuga riri Itankoma mu ntara ya Gitega, aho Sebarundi yishikiye kwifatikanya n'abenegihugu muri ivyo bikorwa, aca aboneraho n'akaryo ko guhimiriza urwaruka rw'Uburundi kwijukira amashure y'imyuga kugira ngo biteze imbere bongere bateze imbere n'igihugu. Ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 20 Ruhuhuma uyu mwaka wa 2021 umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe Nyenicubahiro Ndayishimiye bakaba barifatikanije n'abenegihugu bo mu ntara ya Gitega mu bikorwa byo kwagura inyubakwa z'ishure kaminuza ry'ubuhinga riri ahitwa Itankoma mu ntara ya Gitega. Amaboko mu nguzu dukorera igihugu cacu, maze Uburundi bube mu bihugu biteye imbere. Ura amaboko mu nguzu dukorera igihugu cacu, maze Uburundi bube mu bihugu biteye imbere. Sogokuru barayamaze tudakoze ntakarye, namba ufise akazi kawe gakora n'ishaka, ubutarimye ntamira jya ku KIVI dukore twikorera dukorere igihugu cacu catwibarutse. Ura amaboko mu nguzu dukorera igihugu cacu, maze Uburundi bube mu bihugu biteye imbere. Babicishije ku muyobozi mwishikira mu biro vya buramatari wa Gitega, abenegihugu b'Igitega barashima uruhara rwa Sebarundi mwiyubakwa ry'iryo shure kaminuza kuva mbere no mu gihe atari bwabe umukuru w'igihugu, ngo akaba yamye aterera bimwe biboneka yaba mu vyiyumviro no mu bijanye n'uburyo. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye amaze gufata ijambo akaba yarashimye ko abamaze kuramugwa n'iryo shure ry'imyuga byamaze kugaragara ko iyo bari hirya no hino mu bisata bitandukanye by'igihugu bakora neza kandi ngo bari mu bambere. Aca ahimiriza urwaruka rw'Uburundi kwijukira amashure y'imyuga n'ay'ubuhinga kugira ngo bategure kazoza keza kabo n'ak'igihugu cabibarutse. Iyi kaminuza y'ubuhinga turanezerwa kuko iri kwiratanga akarorero k'abana b'ubuhinga. Abahejeje ngaha twasanze bagiye gukora mu buzi burya tuvuga ngo amahinguriro abikorera ivyabo bama baba mbere mwihiganwa. Naravye nk'abiga ngaha muri bwa buhinga bugezweho ngurukana bumenyi, abize ngaha bose baciye baronka ubuzi uko bafise ubuhinga. Ntibagiye kuvuga ngo nkeneye kuba musitanteri, oya baciye baronka ico bakora. None rero twijukira ubuhinga, nico gituma n'urugwaruka rwajeje amashure twafashe ingingo yuko nabo tubongerereza ubuhinga. Biroroshe cyane umurisasiye yize igifaransa kumuhindura ngo abe umugoronome, biroroshe kumuhindura ngo abe umuvuzi w'ibitungwa, biroroshe. Uwize scientifique B niyumve yuko uno munsi tufise umugambi wo kubigisha. Nico gituma hajya mu ntara ya Karusi turiko turubaka ikigo kinini tuzokwigishirizamo urwaruka rwahejeje amashure kugira ngo rugira ubuhinga. Dutangure rero gukora atari ivyicaro. Tuza turubaka ikigo kimwe ukwaco.
ariko turizeye neza uko nka cya kigo cakiriye urwaruka rushika 1000 turazi neza ko umwaka umwe ruzoba ruhejeje kwiga ubuhinga, abandi bagaca baza. None rero twijukire ibi bikorwa kugira dukore amashure menshi y'ubuhinga, menshi abaho y'ubuhinga, duhingure iyisi yacu. Urwaruka rero muve hasi kuko wa mugambi twabemerera twarahejeje kuwiga, ubu tugira dushireho inzego zo kuja mu rujya mugambi. Imiliyaridi zirenga 40 sumutahe muto turabakozi. Mu mwaka umwe turashobora kuba twazivyaje izindi abatarosa akazi umwaka bakakaronka mu gukurikira. Urwaruka rero muve hasi dutangure turondere imigambi dukora, kuko iyo migambi nizokongera ikaduha umutahe. Urwaruka rero turagwitayeho. Ibanki y'abakenyezi nayo nyene iri mu mpera z'integuro yayo, turizeye neza ku kwezi kwa gatatu kuzohera nayo yamaze gutangura ibikorwa. None rero ivyo vyose nibituma tugira tuti tuzane imitahe. Rujya rwaruka mubonye ibanki mumenye ko ari kugira ngo tubahe imitahe y'ivyo mwokora. Turakeneye yuko rwaruka rwacu rw'i Burundi ruzoba rwaruka rw'akarorero mu iterambere. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba kandi yasavye abarundi kubumbatira amahoro n'umutekano vyo nkingi y'iterambere, kugwiza umwimbu. Aca ahamagarira abagwizatunga b'abarundi kurondera amasoko hanze y'igihugu, maze amahera y'agaciro ashobore kwinjira mu gihugu. Nta terambere ribaho amahoro atahaje. Twigumire muri aya mahoro, twese tubungabunge umutekano mu gihugu cyacu, ntihagire abagizi ba nabi bazosubira kuducamwo, kugira ngo twese tunezerwe tumerewe neza. Tubungabunge amahoro n'umutekano, hanyuma tugwize umwimbu. Tugwijije umwimbu heze uduteze imbere. Abarimye umwaka ndazi yuko batazokwidoga. Abarimye ibigori barabizi yuko ubu ibigori bigiye kumera nk'akawa mu Burundi, kuko ibigori bizogugwa. Kare mwahora murima murondera ivyo mufungura gusa, ubu murabonye yuko ubu musesekara ucuja ku isoko. Ibigori uwabirimye ndazi umwaka ntazorimarima, kuko leta yaramaze gufata ingingo yuko irigura. Abajejwe igisata c'uburimyi baragiye baraharura neza ingene amahera abayakoze umurimyi abayakoresheje ingufu zingana iki kugira aronke ikiro c'ibigori. Twasanze abayakoresheje ingufu zingana n'amahera 550 ku kilo kugira aronke ikiro c'ibigori. Aho rero mu guharura turaharura umukozi, kuko umukozi arahembwa, imbuto, ifumbire byose tukabiharura, duca dusanga kugira uronke ikiro kimwe ubukoresheje ayo. None ko ukeneye umushahara rero wakoze, urumva wakoresheje ayo mahera, novuga haca kwinyungu. Ku kiro rero burya ajya 680 nugira ngo habe ayo wakoresheje umutahe wawe n'inyungu. Ari abantu bazi yuko rero ukoze atamushahara, iyo nyungu niwo mushahara. Nico gituma ndabwira ntihagire umuntu azosubira kwemera gufungura atanyungu yarose, uko kiraza kuronka umushahara utakoze. Ni byiza kubona ico wakoze. None rero n'abarimyi rero umwaka batanguye kubibona, iyo urimye uravuga uti nanjye nzoronka umushahara, niho mwese muca mugira ingufu zo kurima. Abandi bahora bacabaza isoko, ubu murabaza twebwe ku ruhande rwa leta n'abagwizatunga. Ngira mpamagarira abagwizatunga, ndababona no ngaha bari. Abagwizatunga ni mukanure. Karabagwizatunga bagira ishirahamwe bashaka amasoko ya leta. Yavuga ngo none ngo je nagize ishirahamwe mpisoko rero. Kugira ugira ishirahamwe naho urikora uzi ingene uzoronka isoko uzocuruza. None urakora ishirahamwe utazi uzoshore, urahingura warondere ni uzoshorera. None bose bakanura amaso ngo none ngo tuzoshorera. Ibihugu bisumira hanze n'ivyinshi Imana araduhezagiye twe mu Burundi dusumira iwacu nyene. None rero tugira umusesekara dushore, abagwizatunga barondera amasoko
naragiye i Dar es Salaam nsanga hari amavoka y'u Burundi bacuruza, ngende Nairobi nsanga hari amavoka y'u Burundi bacuruza, ndarondera umurundi umwe acuruza amavoka ndamubura. None yaragurutse amavoka arijana hariya muri ziriya soko, nsanga bobo baraturushije ubwenge. Ajya amaremoroke mubona aza mu Burundi muhejeje gupakurura mwebwe ivyo mwaranguye, nabo baca batahanya amavoka. Mugaharabuze umurundi umwe yoshora amavoka, none muri jya mubona amadolari ajegaye mu kubera ayo mavoka. Kubera iki? Nuruhombo. Mugabo ukazibona abadandaza birutse muri banki nkuru y'igihugu ngo mpa amadolari. Amadolari nibaza kwavaye. Amadolari ava mu vyo twashoye. Igihe cyose tutazoshora hanze, muze mumenye ko nta madolari tuzoronka. Sebarundi akaba yasavye ugwaruka kuva hasi rugakora rugategura kazoza kago rukure rubona iyo ruriko ruraja, ngo narijya inkoni uzokwitwaza ushaje uyica ukibasha. Akaba kandi yabahamagariye kwirinda ibibasamaza. Nagandabwire tuve hasi bane bama. Tuve hasi. Umunyeshuri ati jewe niga kugira ngo nze nkora ikintu. Inkoni uzokwitwaza ushaje uyica ukibasha. None rero ugwaruka mumenye, nabivuze mu Giswahili niho vyumvikana. Umwe wese nagenda avuga ati nasoma ili niwe boss, sisome ili niwe omba. Unasoma uwe boss. Kuwa boss ni nini? No kuvuga nawe ufise abo wahaye akazi. None we wize, abene gihugu batanze amahera mu kigega ca leta irakwigisha kuko mwari musi umuhemba hembwa na leta. Hanyuma uhejeje amashure ugaca wanka gufasha wa wundi ataronka ibakwe ryo kuja kwishure. We uriko wiga kugira ngo abari wewe uzomwunguruza kuko niwe yaguhaye mutahe. Ujya asigaye muhira atarosa amahirwe yo kwiga, cuba komanda wiwe umuteza imbere, uzana ikintu gituma umuha akazi. Nico nosaba ugwaruka mukure muzi yo muroye. Kera wasanga umwana atora konkuru afise inkwavu, afise inkoko, afise impene. Uri umwana w'imyaka 18 ntiwigurira ipantaro ntaco bumaze. None rero gwaruka nimutangure guhoha ikivi, guhoha gukora utuntu, muze murayubira kuri utwo tuntu aho kuyubira kuri WhatsApp. Kari gitwegeje bose basanga na WhatsApp mugatagira n'inkoko imwe, ukabasanga ni telefone atagira n'inkoko imwe mugi telefone yayifisa, akacabwira ngo reka nta mutaye mfise yo korora inkoko. None umutaye wo kugura telefone mukurahe? Telefone atari kukurya ntacikuzanira. None wo tugi telefone utagira amayinite, amayinite nawe yakurahe? Ajya amayinite kurya mugaburira telefone niko wogaburira inkoko yawe ikaguma ikugaburira gushika ikugurira telefone yonyene. Reka guhera ku telefone, hera ku nkoko, inkoko ikugurire telefone. Kandi telefone nayo nyene utayikoresha business nta kamaro. Telefone itakwinjiriza amahera. Wewe murazi ku telefone umuntu ngo nari gukumbuye naguheruka kera gwa makuru, aho na mahera uri kuragira uronona ngo naguheruka kera. Telefone umuntu umenye uti ni business, hewe ya dire tuyikore gute, duhurira hehe, tugire ibi nibi mugaca mupanga umugambi, ugasigara mubaza uti wewe ugezehe nanje ngeza. Iyo niyo telefone. Mugabo kwa makuru make ngo naguheruka kera, oya. Kera twaradirigiza tukaja kuramukanya aho kuza turahamagara ku matelefone. Usanga nanyo kwanyu utaza haba. Kubera iki ngo nzogira ka message. Telefone irateza imbere igihugu mu gihe uyikoresheje neza, mugabo nayo irasambura igihugu uyikoresheje nabi. None rero n'ufise telefone nayikoreshe nk'igikoresho cyo mwiterambere, ntasubire kuyikoresha nk'igikoresho gituma dutera inyuma. Muri ivyo bikorwa rusangi hakaba harimwo umwene gihugu w'umunyamwema yamuka mu ntara ya Muramvya, akaba yari yaje kwifadikanya n'abene gihugu b'Igitega. Muri ivyo bikorwa akaba yararonse akaryo ko kwiganira Sebarundi imigambi ariko ararangura ijanye n'uburimyi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yamwemereye kumufata mu mugongo mu kumuronsa imoteri iduza amazi yo kuvomera imirima. Avuye aho mu ntara ya Gitega, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe bakaba baciye berekeza mu ntara ya Mwaro
muri komine ya Kayokwe aho bishikiye kwirabira ivyononekaye kuri paruwasi ya Kibumbu iherutse kuguruka kubera imvura ivanze n'igihuhusi. Yasavye abarundi gufasha kugira ngo iyo paruwasi isubire gusanurwa imbere yuko umunsi mukuru wa Pasika ugera. Narinciye ngaha kuraba ibi vyago vyashikiye ngaha kuri iyi paruwasi ya Kibumbu, none sanze n'abandi duhuriye hamwe twese nuvuga twagoriye mu gahundwe hamwe ku vyabaye. Ariko mwene ibi iyo bibaye uravyakira. Yobu igihe yahura n'ivyago ntiyigeze acika inkokora, kuko mwene ibi bavyita ivy'amageragezwa. Amageragezwa rero yashitse, jewe kenshi ndavuga yuko ari bihe Imana nayo ibigomba kuraba ko turi abantu b'ubuntu, nukugira ngo bitubere icigwa vyerekane yuko ibintu bitama bimeze neza, na shetani iraduciramwo nyamucamwo yamaho. Nagomba rero ubwa mbere kuremesha patiri mukuru n'aba iyi mihana yagize ingorane, bumve yuko atari Imana yabahevye, ahubwo bishitse turi no mu gihe c'ikarema, gihe cyo gusenga, kwisonzesha, gufashanya. Ubu rero harimwo kuraba regana twebwe yuko dufise urukundo, umwe wese akagira ico aterereye. Mbere nk'ahantu ca saba abarundi bose kumva yuko hariho bene wacu bagize ivyago, kugira ngo tubafate umugongo, tubaterere kugira ngo basubire mu buzima nk'uko bahora busanzwe. Kandi kuva kera narindi riko vyari bimeze, inkuba zarakubita inka, abandi bagaca bazana bakaza bahagushumbusha kugira ngo usubire utohe. None rero mpamagarire abandi bose gufata umugongo abahuye n'izi ngorane z'umuyaga, tutagira izina ryawo, kuko je mbonye ari umuyaga ukomeye, ntabwo nari bwabone ivyo ari vyose umeze nk'uku. Ushobora kurandura ibiti bikomeye nk'ibi, isengero imaze imyaka hafi 100 ugasanga iragurutse itari bwigera iguruka kuva ibahe, kuva ikiri nshasha yararamye, si umuyaga usanzwe. Ico nabonye nuko kuwa mbere tuzozana amabati yo kubanza kubaka inzu mubamwe, kuko iyi sengero izotwara uburyo butari buke, se bica bihera ubwo nyene. Mugabo ubu uriko arubaka nawe ategereza kubanza kuronka ahaba, kuko niyo tuyo turubaka inzu hari ico twita barake de chantier, igira ingufu tariko hogera ku Pasika dusengera mu isengero imeze neza. Dufashanye twese, si vyumwe ni twese tugiye hamwe, ndazi yuko bizoca bishoboka. Ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 23 Ruhuhuma, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yaragendeye amakomine atandukanye y'intara ya Gitega kugira ngo yirabire imigambi y'iterambere y'abene gihugu ifashwe mu mugongo n'imigambi ya Prodefi, Paifarbe na Mera nk'abandi. Ku musozi wa Gitongo muri komine ya Mutaho yaragendeye abene gihugu bagiye hamwe mu mashirahamwe bafashwe mu mugongo n'umugambi Paifarbe wegukira FIDA. Abene gihugu bagera ku 83 bakaba bararonkejwe imitahe mito mito kugira ngo biyungunganye. Mu kiyago bagiraniye na Sebarundi bakaba baramubwiye ko bashobora kuronka ku kwezi amafaranga 75,000 ngo bakaba bamaze gushinga n'utuzu tw'idandarizo tutari duke mu mezi 3 bamaze, ngo bakaba kandi bakora n'iyindi migambi y'uburimyi n'ubworozi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yabasavye kuja hamwe kugira ngo bashobore kuronka ingurane mu ma microfinance kugira ngo bashobore kugwiza umutahe. Avuye imutaho, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yaragendeye abarimyi borozi bo muri komine ya Bugendana
aho yabanje kugendera umurimyi mworozi wo ku mutumba mu Gitega afise umurima uteye igomwe w'ibitoke ungana n'ihegitari ngo ugashobora kwimburwamwo ibitoke 60 bigatanga amafaranga arenga ibihumbi 300 ku kwezi. Akaba rero yafashwe mu mugongo n'umugambi Prodefi. Uyo murimyi mworozi akaba kandi afise n'inka ya kijambere iteye igomwe. Sebarundi yaramukeje amwipfuriza gutera imbere. Ku mutumba wa Cishwa muri komine nyene ya Bugendana, Sebarundi akaba yaragendeye umurima w'abarimyi bagiye hamwe barima umurima w'ibigori. Umugambi Prodefi ukaba warabafashe mu mugongo. Yarashimishijwe n'uyo murima w'akarorero, acasaba n'abandi bene gihugu kwijukira kuja hamwe mu mashirahamwe barime kijambere. Ngaho Ibugendana akaba yarishikiye ku musozi wa Bitare, aho yagendeye kandi umuryango w'abarimyi borozi bashigikiwe n'umugambi Mera nk'abandi. Uyo muryango wahora witwa Ntahonikora ngo ukaba watanguje amafaranga atarenga ibihumbi 120, ukaba warateye imbere urikenura gushika ku rugero rushimishije. Bakaba rero bariganiye Sebarundi ko kuva mu mwaka wa 2019 batanguriye kugura ingurube, izo nazo zikagwira ngo barazishora bagera ku rwego rwo kugura inka. Bakaba mbere basigaye bafise n'umuyaga nkuba mu nzu, bararima kijambere imirima y'ivyamwa n'ibindi, eka wohora uraraba. Twari abantu tumerewe nabi, twari abantu nyene tudafise naho turima, twari abantu hari impuzu zitwa ngo amatisi n'amasatura. Cyo nivyo ntambara, nta gitenge cya 15 y'ibwambare. Ubwo mu nyuma y'umusaruro w'ibyo tumaze kuronka twakwiye mu mugambi, kabona gatenge ndakambaye. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yaciye ahamagarira n'abandi bitwa ko bafise amikoro make ko batosubira kwitwa Ntahonikora. Akavuga ko izina Ntahonikora ryo kwitwa umuntu agendana ubumuga adashoboye gukora. Mwabonye yuko umuntu atokwa amavango n'umukene ngo ntacazopfa avuyemo. Murumva iyo bavuye, murumva aho bageze. Anabo gushimirwa cyane kuko hariho abandi ushobora kuvangura muhaye n'ibihumbi 100 agaca birya, agaca bijana mu kabari. Muga murumva bo bararose produkeyi duca tubabera umutahe. Aha rero abantu boza barahafatira akarorero bati bwa bundi naho n'abandi bose 200 birashobora kunkuza. Aha rero mwebwe nimwe muzoza murigisha ngaha ku mutumba mubereka yuko bishoboka. Yego bafatanye. Ni byiza nshimye cyane ko mufise umwete. Mubandanye rero ahamuza murarima kijambere, nawe ufise ingundo 20 z'ibitoki gusa urabona ko ushobora kubaho. Urumva itongo naho riba rito urikoze neza ukaritabira ibitego ukabitunganya neza, usanga itongo ryateye imbere. None ntubona ko ufise hatoye magaraba, hari ingurube, hari inka, hari ibitoki, urumva urimbura kandi ari itongo rito. Hariho abandi bafise inyovu atana kimwe ikoza bacava ngo nabakene. Avuye Ibugendana, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yaciye yerekeza muri komine ya Giheta, aho yifatikanije n'abarimyi bo ku mutumba wa Gisuru mu gutegura neza umurima nyigisho ufasha abarimyi kumenya ubuhinga bwo kurima kijambere ahantu hasanzwe hatimbuka. Bakaba bari mu gikorwa cyo kurima bongera bafumbira bakoresheje ishwagara. Uyo mugambi ukaba ufashwe mu mugongo n'umugambi PAEFARB. Mu gusozera urwo rugendo rwo kuri uyo munsi, Sebarundi akaba yavuze ko intumbero ari ukuraba ko bene iyo migambi izanira koko akarusho abene gihugu. Akaba yaciye asaba abajejwe intwaro gukorana nayo kugira ngo ishobore gushika ku mitumba itari mike. Indongozi z'u Burundi zitegereza kuja kuraba wa mugambi ngene uri kurakora. Kubera iki? Ari nkishira hamwe FIDA yaje gusahiriza mu mugambi w'uburimyi n'ubworozi, uzokumva abarundi bavuga ngo umugambi wa FIDA. Wagenda muri FIDA naho bakakubwira ngo umugambi wa leta y'u Burundi twaterereye. No kuvuga yuko leta y'u Burundi ucusanga babandi tuva tuti nabakozi ba leta bari gukurikirana uwo mugambi baca basamara ngo umugambi ni wa FIDA so iwabo. Bamwe muri FIDA nabo bagasamara ngo umugambi ni wa leta so iwabo. Bamwe bandire bari kurujya mugambi baca bikorera ivyo bashaka. Murumva nta camira.
mugaca musanga iterambere riciye risigara inyuma, amahera yari yaje ukarondera ayo mahera ico yakoze ukakibura. Kubera iki? Kubera bitigeze bija mu migambi y'igihugu yo gutuma Uburundi busubira kuzuka butere imbere. Ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 24 Ruhuhuma, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarishikiye ku KIVI mu ntara ya Muramvya kugira ngo naho nyene yirabire ibirangurwa n'abene igihugu bafashwe mu mugongo na bene iyo migambi ibaha imitahe mito mito bakiteza imbere. Akaba rero yatanguriye ku mugwa mukuru wa komine Mbuye kuri koperative Uhirazi kamwe ifashwe mu mugongo n'umugambi w'iterambere Prodefi. Ikoperative ihingura amata y'ubwoko butandukanye hamwe n'iforomaje. Aborozi bo muri ako karere bakaba baraharonkeye akarusho kuko ngo baheza bakaronka isoko ry'umwimbu wabo w'amata, abandi nabo bakaharonkera akazi. Mu gihe rero iyo koperative ishobora kwegeranya amaritiro agera ku 600 ku ndwi, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yarabishimye, aca abasaba kwagura uwo mugambi kugira ngo batere imbere bashobore no gushora umwimbu wabo no mu makungu. Mwarose umutahe wo gutangura ibikorwa, iyumvire rero kuguma mu biduza bibe vyinshi dore ku buryo ushobora no guhakaza abantu benshi mugire production nene, kandi mukamenya ko byo muri ko murimbura bishobora gushoka hanze, ntimwiyumvire ngaha gusa. Hanyuma mwige no gusaba ideni kuko mutahe muri office, mwige kugenda muri banke. Iyi partenariat cooperative n'umugwiza tunga mwagize urunani, ubwo runani rero nigo ruca rusaba ideni, no kuvuga biroroshe cyane kuko hari yindi projet nayo itanga amadeni kugira muduze. Fata ko wari umushinge w'ubufite bifata uko nyene mu mutwe n'umushinge mutahe. Ngo rero wiga ingene mu buvyaza, none mu myaka 10 muzamwahaye akaza banganikiza muri yumvira uko namwe muzoba musigaye mwarateye imbere. Ku mutumba Bigwana, Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yaragendeye umurimyi mworozi azwi ku izina rya Felix Simbarokoka yateye imbere kubera inka imwe gusa yaronkejwe n'umugambi Prodefi. Amata ashora n'inyigisho yahawe bikaba byatumye arima kijambere. Akaba rero afise umurima w'ibitoke ungana n'hegitari ushobora kumuha amafaranga agera ku 120 ku ndwi imwe gusa. Sebarundi akaba yaramuteye intege nayo ikibazo kijanye n'ubukene bw'amazi meza, amabarabara y'imigenderanire muri ako karere, ukubura imbuto zirobanuye. Akaba yasabye abajejwe intwaro kwicarira ivyo bibazo bakoranye n'imvukira zo muri iyo komine. Leta iriho kugira ngo ifasha bene gihugu mu migambi yabo bafise, mu isanzwe byose n'ivyabene gihugu. No kuvuga tuvuze tuti tubuzi miliyoni 60, musitanteri uravuga uti tubuzi turose miliyoni 60 amazi azobashitse hari, uzibona umwazanye ibihumbi 10, ubundi 100, ubundi miliyoni, ubundi bagaterateranya, uzibona ayo mahera abonetse. Mugata mugambe mwagize bazoterera iki kirere. Awezo mvukire uzuzihamagare wakoze neza uwo mugambi. Ndazi yuko n'abanyamuramvya uzobona ufashije nabi Muramvya hajya, kuko iterambere ni rusange. Umunyamuramvya ntazoryoherwa imbuye hasigaye inyuma, no kuvuga baca baza barafashanya bose bikagenda neza. Muri gikuru mwame mufise imigambi. Avuye aho, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yaciye agendera umwonga bita Ntangaro uri ku ruzi mu Barazi. Umwonga utunganywa nawo nyene n'umugambi Prodefi. Muri uyo mwonga abene igihugu bagiye mu mashirahamwe yo kurimira hamwe igitegwa c'umuceri bagaheza bakimburira rimwe. Abene gihugu bakorera muri izo ndimiro bakaba rero bakiranye ugweze Sebarundi, akaba mbere yaciye yifatikanya nabo mu gikorwa cyo kubagara uyo muceri. Ndayishimiye turi kumwe twese birashoboka, ni Imana iduhagarikiye turi kumwe nabo twitambi
gushika no Burundi kure tumutegabira tubwire aduha umurongo avuze rimwe tuve gatanu Ndayishimiye Evariste Ndayishimiye turi kumwe twese birashoboka n'Imana iduhagarikiye ati acamo harima mwakikuza imirima ya kijambere. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yaciyaja kugendera urugomero rw'amazi avomera imirima y'imiceri rwubatswe ku ruzi mu barazi rugabura imitumba ya Munanira ya kabiri muri komine ya Rutegama n'umutumba Taba wa komine Mbuye. Ubwo rugomero rukaba ruvomera imirima y'imiceri iri ku mahegitari agera ku 170 mu makomine ya Mbuye, Rutegama na Bugendana. Sebarundi akaba yasabye umugambi Prodefi kudakora ibikorwa byo kuvomera imyonga gusa, yamara bishoboka bagashobora no kuduza amazi ku mitumba. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yasozereye ubwo rugendo mu ntara ya Muramvya mu kugendera umurimyi mworozi azwi ku izina rya Nsengiyumva Justin ku musozi Nyarunazi muri komine ya Rutegama. Sebarundi akaba yaragenzuye imirima ya kijambere y'ibitoke aho uyu murimyi aronka umwimbu ushimishije. Aho yagiye araca hose Sebarundi akaba yarashoboye kuyaga n'abe n'igihugu arabaha impanuro zitandukanye z'ingene bo kwiteza imbere. Akaba yabasaba nko gukoresha imitahe mito mito basanzwe bafise, kuja hamwe mu mashirahamwe bakongera bagakorana n'imigambi itanga ingurane. Ku munsi wa kane igenekerezo rya 25 naho intara ya Karusi niyo yari iramutse yakira Sebarundi Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye. Muri komine ya Gitaramuka yaragendeye umwonga wa Gashayura uri ku mutumba wa Muramvya ahari imirima y'abarimyi bakorera mu runani bagaheza bagafatwa mu mugongo n'umugambi Prodefi. Akaba ari umwonga utunganije kijambere ku buringanire bungana n'amahegitari agera ku 166. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yarifatikanije nabo mu gikorwa cyo kubagara umuceri, aranabatera intege kuri uyo mugambi wo kurima kijambere biciye mu gukorera hamwe. Sebarundi akaba yaragendeye kandi iyindi mirima y'abarimyi nabo nyene bakorera mu runani kuri uyo mutumba. Abo bene gihugu bakaba bashize amatongo hamwe, barimira rimwe, bagaterera rimwe, bagaheza bakimburira ku gihe kimwe. Bakaba rero muri kino gihe baronse umwimbu w'ibigori ushimishije. Sebarundi akaba yarabashimiye kuri uko gukorera mu runani, ibituma baronka umwimbu ushimishije, ivyo bikazotuma bikenura mu vyo badafise. Ubu rero ico muriko murakora ni gwa runani tuvuga. Urabona ko nk'ubu umwese muriko muraca amabango. Mukoreye ku runani rero nta kizobananira kuko muca mwicara hamwe mu nama mukavuga muti ubu ngaha ku mutumbi wacu tubuze iki? Tubuza amapompo, mugaca vuga none amapompo yatunaniye ko twimbuye tugashora. Nico itwa nguma ndababwira ntimurime ivyo burya gusa ubukora kugira turonke umusesekara, tuwushore kugira gutwa mukeneye turimwe amahera abaritwo muzoca. Ayo mahera urumva muca mukuramwo mutamahera tuyagira iki hama nawe mu muryango ukavuga uti abana bazoja kwiga, ukavuga uti ndakeneye uduse, reka ngira gahene, reka gushikaho uzoshasanga ushitse ku nka. Rega mwe mumenye ko aha turi ku ntango kandi muravye intango ni nziza. Avuye aho mu Gitaramuka umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yaciyaja muri komine ya Bugenyuzi aho yagendeye umurima wiwe uri ku musozi wa Gashanga ungana n'ihegitari 19. Igice kinini kikaba kigizwe n'umurima w'ibigori. Akaba kandi yaciye aja kugendera ahariko harubakwa ikiraro cyo kuruzi Ndurumu rugabura amakomine ya Buhiga na Bugenyuzi. Akaba yasanze igikorwa kigeze kure, acasaba abajejwe ico gikorwa gutanga icegeranyo c'ingene ivyo bikorwa vyagenze.
naho ashima ko ico kiraro cubatswe aranegura kubona ibikorwa vyari vyaratevye mu gihe ico kiraro cari cabomotse kuva mu mwaka wa 2019. Akaba yaciye agendera umusozi wa Canzikiro aho asanzwe arangurira imigambi itandukanye y'iterambere. Aha tukavuga nk'inyanja y'amafi aho yagenzuye yongera atera ayandi mafi, ayandi araheza arayagaburira. Sebarundi akaba kandi ahororeye n'inka za kijambere. Ku mugwa mukuru w'iyo komine ya Bugenyuzi, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yaragendeye koperative yegeranya amata yitwa Garukira inka ya Bugenyuzi. Iyo koperative ikaba ishobora kwegeranya amaritiro y'amata ari hagati y'400 n'500 ku munsi. Sebarundi akaba yaranagendeye n'ikigega cyo kwegeranya umwimbo w'umuceri ngaho nyene ku mugwa mukuru wa Bugenyuzi. Iyo migambi yose ikabifashwe mu mugongo na Prodefi. Avuye aho akaba yaciye aja ku mutumba Rusaka muri iyo komine nyene ya Bugenyuzi ahari umufasoni yitwa Jenehoze Manirakiza yahoze ari umukenyezi wa mikoro make yatejwe imbere n'ubworozi bw'inka yahawe n'umugambi Prodefi mu mwaka wa 2016. Akaba rero amaze kuronka izindi zitanu, zibiri muri izo akaba yarazigurishije kugira ngo yikenure. Akaba kandi afise n'impene zitatu ziteye igomwe, imirima ya kijambere. Akemeza ko ashobora kuronka ku kwezi amafaranga 300,000 avuye mu mwimbo w'uburimyi no mu mata. Sebarundi akaba yaramuteye intege kuri ubwo bukerebutsi bwo kwiyungunganya agashobora gutunga umuryango. Ku mutumba wa Rusamaza muri komine ya Gihogazi naho umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yaragenduye umurima w'ibigori vyeze uri ku mahegitari 33 wegukira abarimyi bagiye mu runani, aho yaciye atanguza ibikorwa vyo kwimbura uyo murima. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye akaba yarangije urwo rugendo rwiwe mu ntara ya Karusi ku mutumba Rusi muri komine ya Shombo, ahariko harubakwa ikigo c'akarorero c'akarere kizokwakira urwaruka rwarangije amashure kugira ngo rukaririzwe ubwenge mu bijanye no kurangura imigambi y'iterambere. Yaragenzuye ico kigo yirabira aho ibikorwa vyo kubaka ico kigo bigeze. Akaba yaciye asaba abajejwe ivyo bikorwa gukorana umwete, ubwira n'ishaka kugira ngo bishobore kurangira mu misi ya vuba. Nyarutse turabe neza yuko twoza tubona aho ku 8 ari cyo mukuru. Akaba rero ari nungaha turangirije ko kino kiganiro. Imana ihezagire Uburundi n'Abarundi naho ubutaha.